Khapangni viewers-rok Williano lamsago khakchangmani khorango hamjakma tai chibai yafarung hake tini chung khnalayeno bubagra bel sejarni chamung panda kotorni kokno tihi salsa ha bubagra bel sajar bini khorok sasai borok kolok kotorokni bagui chamung panda kotor khlaikha ti borokni bwskango bo arak nangkha choak nangkha hake habubagra bini borok kolok kotorok bai bihik song bai ei bini bihik kotoi songrok bai arak choak nangnani bagui bini ufa Nebuchadnezzar Jerusalem noktharni segui tubumani rangchak ei rupaini khurirok ei aroni dangai rokno tubu nani bagui bini borok rokno dagikha ei borok subrayung kaitorni nokthar Jerusalem ni tubumani rangchak tei rupaini khurirok no tubulaikhe hake habubagra Belshazzar bini bihik songbai tei bini hikotoi songrok baikhe tai bini hani kolok kotorok baikhe arak nunglaikha borok arak nunglai tutui rangchak rupai tei pitol sor bufang tei holongrokni matairokno loblaikha surilaikha aboni bwskango borok belai kheno tongthok chathok wnglaikha hake a jorao achomsake khoroksa borokni yasi nukjagui bubagra Nebuchadnezzarni noyungni dewal lepejak eba khe chati hopnani tei babaisani bwkhak suikha abo sui tongphruke habubagra a yakno nukha hake habubagrani mwkhang slaijagui hangkha bo mwkhang somsaka bo belai kheno kirima chawi bini yasko bai yasko se tanlaiyi nanglaiyi tongsiu habubagra chirikhogui dandabaji phunuknairok tei athukri lekhanairokno tubudi hinui dagikha hake habubagra borokno hai hinui sawi khnarika khoroksa suk o suijakno poriwi abo tamo omo sawi khnariwi mankhe bo bubagrani kanmung chummung ri kan rejaknai chum rejaknai ei bini kotogo rangchakni bwtang kan rei rejaknai tei o hao khoroknuni ulni habubagra cha rejaknai hinui bo sawi khnarika hake bini hani joto bubagrani elem kwrwngrok bini thanio phaibikha tamokhe khoroksa phano abono poriwi mannai sikrui tei abono sawi sukrubui khnariwi mannai sikrui hakeno habubagra Belshazzar tei bo wanamani chajakha tei bo kirimani chajakha bini mwkhang tei bo slaijagui mwkhang sambui belai kheno mokha hake kolok kotor rokno tamo khlainani chabui manliya neibo belai kheno wanajakha hake bini isirijuk habubagrani kogrokno tei tuiphangrokni kogrokno khnawi chamung pandani bisingo phaiyi happaikha hake bo hai hinui sapaikha bubagra nungmol brum brum kwthang tongsidi nini hao borok khoroksa tongo bini bisingo kwthar mwtairokni pholabo tongo nini no phani jorao bo mwtairokni thani ilem tongmani haikhe bo borokni thani ilem tei simung nukjago hake nini no pha bono thinangni kok sanairok tei danda baji phunuknairok tei athukri lekhanairokni slai bo khorok snamkha tamni hinba bini bisingo buini slai kwbang kuk manmani simani tei ilem imangni kogrokno sukrubui sanani kok kuthuk rokno sanani bo bini phasingo bini thanio tongo bo wngkha Daniel wngkha bubagra Nebuchadnezzar bubagra Belshazzarni bini ufa bini bubagra tamani jorao Jerusalem ni simi choba khlaiyi Jerusalem no mechenui aroni simi khawi tubujaknai a Daniel bono bubagra Nebuchadnezzar
belte sajar bo ni bumung pharka tabuk angke Daniel aro ring jakha hake Daniel no bubagra Nebukadnezar bini bwskango bubukha hake bubagra Daniel no hai hinai saka ani apha judaini khawai tubumani Daniel nung de aborok hake Daniel saka ang khnaka nini bisingo mutai ketharokni phola tongo tei nini thani ilim tei simung rok tongo ani bwskango ilim kwrung rok ok mutai kwrung rok no o suijak rok no pori nani tei abrok no sbai sukurboi sanani bagui tubujaka phiaba borok khorok sapno abno sabui manliya tamkhe nung bisingni kok rok no sukurboi sabui mano hinui ang khnaka tabuk nung o suijak rok no pori ui mankhe tei a kok rok no sukurboi sabui mankhe nung bubagrani ri kanmung chumung kan rjaknai tei rangchakni ganthi kotogo kan rui rjaknai tei ani o hawa khorok nuni ulni ha bubagra cha rjaknai haikere Daniel ha bubagra no tei ha bubagrani bwskango hai hinai saikhreka nini hilino nini bagui no tondi tei nini sokadrok no kubuni no rui redi phiaba ang o suijarok no poribui abono sbai sukrubui bubagra no nono ang sawi khnariui sawanung o ha bubagra kuchukuni kaitor nini nupha bubagra Nebukadnezar no bubagra chariui kotor tei chingsacha khlaikha bo bwsuk se kotor ungkha joto dofani joto bosongni jotai joto kokni borok bono kiriui klei baikha khoroksa sukno butharna muchungkhe butharei mano muthangna muchungkhe bo muthangui bo mano khoroksa sukno kuchugo tisanani hinkhe tisaui mano tei sukluknani hinkhe bo suklugui bo mano phiaba nini kung belai chukha tei bwkha kwrak wngkhe nini bubagrani achuk thayungni norjakha tei bini chungsacha langui hangjakha tamni hinba bo subrayung kaitor no siniliani bagui tamokhe nung bini sajla Belshazzar aborok no bebak sawi manphano nini sakno koinine nungbo ungliya hinai bo sawi khnarika bubagra Belshazzar no phiaba nung chupna hani kaitor no kebengui nini sakno kuchugo nung tisaka tei nini noktharni tubujak mani khuri rok no naharei nung nini twipangrok higrok tei nini hik kotoirok bai khe palkhe aborok bai arak nunglaikha tei nung rangchak rufai pitol tei sor bufang tei holongni mwtairok no se nung lopsio soi subrayung kaitor ha tal nokha athukri tei o hayungo tongnai joto bebak mal matarok no snamnai tei nono bubagra cha renai a subrayung kaitor no nung lobliya bono nung siniliya bono nung muito khlailiya nung lobmani pitol sor rangchak tei rufai bufang tei holongrokni mwtairok borok khobo khnaya borok nubo nugya borok kok bo saya phiaba bono rangma rwui tongnai kaitor no khi nung nainani bo nung nukliya borom bo nung riliya nung bono suriliya aboni bagui subrayung kaitor nini bagui bosthungkha dewalo suijak tongmani a kok ungkha mene mene tekel tei upharchi mene hinkhe nini o ha ni bisingni kok tei kaitor nini o sal rok no nini jora rok no bebak no pairiui rekha tei tekel ni a dewalo suijakha tekel himnike nung reta jaknai bai reta jakha tei reta jakmani
o nung heleng nei sijakka yufarchin hanmanike o dewalo yufarchin bo sijak tongo haike yufarchin hanmanike nini hanosukagui medestei persia ni yago yafarjakka khaponi takutei bukhuksum tini o testimony o Belshazzar habubagra ni testimony no chung khanake belai kheno wana masingcha tei kirima singcha tei or jago chung kwbangma wan chuknani tei kirinani tongo namni hinba o hasungsaro bebak bubagra rokno snamnai wngkha subrayung kaitor se subrayung kaitor no chung siniya khe chung o hasungsaro chini kungchukmarok chini muchung tui chung khlaimarok abo mungsa jaga chukya chung or jaga nugui mankha bubagra Belshazzar subrayung kaitorni noktharni khuri kathar rangchakni tei rupaini khuri kathar bai khlaiui borok arak chwak wnglaikha arak wngkha kaisa selengma singsa kaisa nungjaknai bwtui phiaba kaitorni khuri kathar bai selengma singsa manui sapul mani bagui kaitorni kha belai kheno hamya wngkha hake tei borok abo no nungui arak no nungui belai kheno tongthoklaikha borok rangchak rupai pitol ha sor tei aboni snamjak rokno se aboni mwtai rokni bwskango se borok belai kheno ono kotor hwnui loblaikha aboni bagui chung tini o hasungsaro chung borok sao o borokno snam subrayung kaitorni se chung bebakno snamjak o rangchak rupai pitol tei sor rok bebakno subrayung kaitorni se snamjak haike chung o snamnai sano se chung siniyawi bono se chung kotor hwnui lobyawi chung kaitor bai snamjak manui no se chung kotor kolok tei snamnaisa hwnui chung lobmani bagui kaitor le khahamya wngkha abo haino tini chung kwbangma subrayung kaitorno chung lobnani nango chung borokno mwtai himyawi o sungsuni rangchak rupai bai snamjak takjak tei wa bufang bai snamjak holong tei bugrokno chung khulumyawi soikup subrayung kaitor kubuino chung khulumnani nango tei subrayung kaitorno khulumtwtwi o sungsarni tomung sitra tomung hamya selengma singsa bai chung gwdalui tongui manya abono or jagao phunugo subrayung kaitorni khuri kathar bai arak selengma singsa nungui manya abo haino ni chung o sungsaro chung kubui hinui chung subrayung kaitorno manmani ulophano chung subrayung kaitorno suri tongmani ulophano chung sakno gothar khlaiui tongya hingkai chini bisingo selengma singsano chung tubukhadi hingkai subrayung kaitorle belai kheno chajakya wngnai abono or jagao chungno phunukha aboni baguino bubagra Belshazzar bo bini heleng bo bini jora rokno pai rekha kaitor bono hake o dewalo kokthaitam sijaka mene tekel tai yufarchin hwnui hake a kokthaitamni kuchukle abo haino hwnui chung lembak go poriwi chung sawi mankha bubagra Belshazzarni jora pairiwi rekha kaitorle hake tei bokhe subrayung kaitorni thani heleng hwnui sijaka tei bini hano medes tei persia ni thanio yapari rejakha abo haikeno kubui no a sal ni horono bubagra Belshazzar hingke bo bini bubagra pai thangkha haike bini hao medes tei persia song segui nakha tei Babylon le bini ha Babylon hingke pai amui thangkha abo haikeno chungbo chini subrayung kaitorno lobui tongkhese chungno kaitor kwbang jora rwnai ayo kolok rwnai chini tongthai rwnai bebakno rwnai chung subrayung kaitor kwthang tongnaino chung lobyawi chini langmani bubagra chini chungno snamnaisano chung lobyawi o sungsarni podrepotni mwtai wafang bufang rok sal tal atukri rokno chung lobui khulungui tongkhe subrayung kaitorbo chini jorano sukmanai abono tinini chini message haike khajani takuktei bukhukchong norok bahaima tongkha norok comment khlai sidi chajakha like ridi tei share khlai di
tei paithago abono sanai nung o channel no ketal hingke nung subscribe khlairdi video upload wngmani logi nung jotoni slai sikang nai mannai tei khawui mannai hake paithakjora nai tongmani bagui belai kheno hambai subrayung kai torani logi tongthon।